Sige na. Market ako. Makadive na ha. Mga kasamtang, ari kita din karay-karay San Miguel Leyte. Bisan daw kamuhain na barangay pagkakadaon ko kamo salit hulat la kasamtang. Pagbantay-bantay kay may nagpapamulay mga kasamtang. San Miguel Leyte na kita ha. Ito yung mga barangay. Okay. Ma-shoutout na kita nga to ha barangay 1 Bahay San Miguel Leyte. Especially nga dohan mga Soto family. Salamatan pagpa darahadi pagpaabot. Thank you so much, especially mga Soto ha. Soto Pamilya Barangay Bahay San Miguel Leyte. Oo. Ato ginhubog kita dito. Wari na kita magkag consensus dito ha proper ha San Miguel kay ginhubog kita. Oh. Thank you so much mga taga San Miguel Leyte. Especially ha Bahay. Pero mabalik pa ako dito, mabalik pa pag sorte. Maupay nga gabi ayo Santa Fe. Santa Fe, maupay nga gabi ayo. Ada amula ito, nasa ring lako maupay nga gabi ayo ha. Santa Fe ha. Pagandam-andam ha, pagbantay-bantay kita ha. Taga Santa Fe. Pagbantay-bantay kay may nagpapamulay, mabalik kita. Dire pa yan, sorbilay ni.